udah lama banget nih orang nih. Kalau mah udah nggak main motor, tapi mainnya supercar. Enggak, udah nggak main roda 2 dan supermarket. Udah nggak keren main roda 2 jadi. Nikahannya Cika, Cut Meriska, happy banget. Soalnya adik aku yang satu ini akhirnya menemukan belahan jiwanya. Nah, gimana ya suasananya? Hai. Kita perginya sama Duo Oho ya. Duo udah pakai jas belum? Hai. Kita mau di Dumus Wen. Kakak tanya dong di kawinannya ada apaan? Kawinan ada apaan di kondangannya? Mas, kondangannya ada apaan? Ada apa-apa. Oh, udah apa-apa. Nanti kita lihat deh ada apa di kondangannya. Tapi sebelumnya jangan lupa dong buat aktifin loncengnya supaya nanti semua info, semua video-video terbaru kita masuk ke notifikasi kamu. Jangan lupa juga subscribe, terus begitu like, komen, dan share. Siapa tahu vlog-vlog kita bisa bermanfaat. Oke? Kita lihat di sana ya. Udah nyampe di sini, masuk ke dari dalam mall, mau ke tempat kawinannya, tempat resepsinya, tapi nganterin anak-anak dulu tadi ya. Biar bisa pada main dulu, kita masuk ke dalam nih. Gak diajakin ke dalam anak-anak ya. Enggak. Bener rewel. Tapi ini juga kita bingung. Sekali, soalnya aku lupa nggak Nah. bawa kartnya. Itu dia tuh. Nggak bawa kartu, nggak bawa undangannya. Iya. Iya, masa harus pakai apa? Barcode Harus kayaknya. pakai kayak ya scan barcode gitu. Coba ya, semoga bisa. Oke. Teman-teman di sini tadi ya, ada Haji Krista Bali, siapa lagi nih kita? Ini lagi ngantri, soalnya di tengah-tengah ini ada foto dulu, jadi kita menunggu. Ada Jorina, ada Kristi juga. Wih, susu. Ada Panji. Halo, apa kabar? Semua Haji Bang itu. Rame di sini ya, banyak teman-teman artis. You come on the man and oh now, baby it's cold outside, baby it's cold outside, baby it's cold outside. Bersama anak-anak musyawarah. Ya, bukan hanya ngejar pahala, ngejar AdSense juga kayaknya ya. Semuanya pada bawa senjata perang tuh, lihat tuh. Tuh. Selamat ya, Pak. Datang di belakang gua. Lo aja nggak ngeliat gua. Sering datang gua. Deket amat. Ini apa sih yang diketawain? Mohon maaf. Ini apa sih? Ini apa sih yang diketawain? Mohon maaf nih. Ini Kali ini dia Sukarnis agak sombong. kenapa? 2 juta subscriber. Terus? Oke, kali ini dia 2 juta subscriber. Gua lebih bawah sama dia. Tapi setahun lagi, iya.
Apa? Gua di bawah. Di bawah. Di gua ngajak dia, bro collab dong bro, lagi subscribernya waktu itu masih di bawah 1.000. Udah di atas 1 juta, ya kan? Tahu nggak lu? Yang lebih sombong siapa? Dia bro. Bro, gua liat jadwal dulu ya bro ya. Bro, ini gua ajak lo biar lo juga naik, gua bilang gitu. Sorry ya bro ya, sorry. Gua kayaknya waktu gua kayaknya agak susah sih. Lagi aja gua harapannya gua Oh jadi selain selain narsis sombong juga ya? Parah. Dia nih, kalau collab sama dia sehari bisa naik 10.000. Gua tuh punya target lebih tinggi. Oh jadi harusnya Gua sama sehari siapa? naik 200. Oh jadi rencananya mau collab sama siapa bapak? Cowok yang tinggi-tinggi banget. Minder. Tapi pelaku. Gua jelasin ya kenapa gua tolak-tolak. Kenapa? Dia telepon gua bukan mau collab. Tapi Collab endorse tadi kurban. Ngomong yang jujur. kalau udah rame banget. Ini kerjanya semua pada megang kamera semua ya. Saya ngejar pahala pada ngejar AdSense. Zaman sekarang tuh semua ketemuan pada megang handphone. Iya dong. Kita kan biar kayak Atta Halilintar. Main motor lagi dong. Ayo dong di main motor lagi. Ih, gokil udah lama banget gue orang nih. Kalau mah udah nggak main motor sekarang, Ayo. tapi mainnya supercar. Udah nggak main roda 2, supermarket. Udah nggak keren main roda 2. Main motor dong, Ray. Gua main. Dulu sekarang main supercar. Supermarket. Lu main motor? Hah? Main motor? Dulu. Udah main lagi sekarang? Masih Main dong. Main motor gue. Tapi sendiri-sendiri aja gue. main dong, lo main apa? Gua pakai Vario. Jadi dulu tuh kita main motor ini sama dia nih. Sama Raffi sekarang udah hilang. Iya, sama Wisnu juga dulu. Bareng. Aku kan gak ada pasangan ya. Baik. Tapi selamat ya kepada kedua mempelai ya. Happy couple. Ada itu, ada sampurnya. Hai Star Wars. Congrats ya. Makasih ya. Congrats ya. Selamat Tante. Makasih. Congrats ya bro. Siap bro. Congrats. Selamat. Siap. Congrats. Ini. Bareng sama pengantin fenomenal loh ini loh. Kenapa dia ada Star Wars ya? Karena dia suka Star Wars. Iya. Oh, oke. Kita foto dulu.